muthangna bag coba ongkota habu bagara hani busano muthangna bag coba ongkota habu bagara luku chongrai da lama te hi mui man thaina rina phaiga luku chongrai da lama te hi mui man thaina rina phaiga chini hano tui chung thangjakha bumhani buthai bumul kumakha chini hano tui chung thangjakha bumhani buthai bumul kumakha bagara se hano tui manai gini tui thangbai yoma mansina bagara se hano tui manai gini tui thangbai yoma mansina hani busano Dini nije sini kumulungo oje kumui academic ground o je mother jaga mo west district wise o jaga pasta constituency khobjago and extra constituency sing takarjala je upagrani je constituency omno khobka omno khobeni sini target dini minimum no the maximum like 50000 target or target ni bisuri job response onek positive bungjak or elio gathering of ground nungmani o ground no jaga saklaiglak fataro busung LED screen kurungno lam sungna bagre joto tayar khalijak tai o khumlungni local ni joto lukro bo reading laijak Yamo sari bangsing cengka mo cengtini jono logi reka sini kisan koloi bini naikol mabe nomo tini cengjagi tongo miani siming bo onek restless ken bo samkai tongo pinji parisa bo effort kai tonga ngai tini bo ko jung klai tongo tai serapsa bising painai kai jung tini bubara chinoro pai shopainai exact duita pai shopainai kono senglam solo bo jung tayar jak ngai tesa masa tai klai chini am chani jotto tapuk tai bu songno busong koi horjao tai bubara lam sono bagai nongna khabai kubai koi horjao